Biniigana bi niñ tole bisu. Bañga gwéha ni basoso ba mabumbul ma mbat le u nyôs nyuu tole liône baa. I ngéda u nkwo, u béñge bañ likwel joñ, ndi béñge i homa u nsendi. A Ti wemede lipém, ti bôt bape lipém, ndi u gwel ki mam moñ ikédé lipém. Ina, ibale ndi u nkôs bé i yom u ngwés, hala a nla ki ba ngim masoda. Itan, nigil mambén ndi w'a yi lelaa u nla yi bok mo loñge libôgôk. Isamal, u nwas bañ le man ndañ a ôbôs soso libô. Saambok, i ngéda u nyi le u mboñ hihôha, hoo kodol i jam li. Jem, bana ngim ngéda inyu yoñ hiki kel. Bôô, nkôgô i nañak, i heñlak maboñ. Jôm, liyén nwee a nla ba loñge ndimbhe. Jôm li yada, niñ le u kenek i kokok, hala a mboñ le i ngéda w'a un, ndi u leñ jis i mbus, w'a kônde ki ba maséé ni niñ yoñ. Jôm li baa, i ndap libii i nôgla li mbot niñ yoñ. Jôm li aa, miñañ u gwéé ni i bôt u ngwés mi ba ndigi miñañ mi len len. U tôdôl bañ minlômbi mi miñañ. Jôm li na, kap yi yoñ ndi w'a nom i boga ni boga. Jôm li tan, tômbôl nkoñ isi. Jôm li samal, hiki nwii ke i pes mbok u ba ngi ke. Jôm li saambok, ni yi le bañga liada i mboñ le gwéha nan i lel ngôñ hiki wada a gwééne numpe. Jôm li jem, añ mabumbul moñ noñnaga ni i soso u nkôs. Jôm li bôô, tiige gwéha ni bijek, ndi u nyôs bañ nyuu.